na, etu rendi ekta pra na, chokri khan lot kinia version thakibo, etu shika nisna ase. Tai Sir, first of all, welcome to Dimapur today. Thank you for having me. Yes, sir, aji ami khan apni lote aha tu hoile 10th of October te Home Department pra Code of Ethics for Gaonburas koina ekta notification ulaisile. Aru etu Code of Ethics te some certain rules ko etu khan likhi na thakise to be followed by Gaonburas. Etu opor te as a spokesperson of NGBF, Nagaland Gaonbura Federation, and at the same time apni nijor bi ekta Gaonbura ase. To apni la hisab te etu kenika lage? First etu moi kobo, clarify kuribole mon thaka tu, moi not as a spokesperson of NGBF, Nagaland GBF Federation, but any personal view as a Gaonbura. Etu ase de. To eti Nagaland GB Federation la tu etu tate kiba nai. Moi etia kobole thaka tu confusion di tu age pra moi etu clear kuribole mon thakise. Moi etu bi kunba moi la member khan kunba log koise. Town Gaonbura aru bosti Gaonbura tu separation thakibo lage. Ki nimiti last year ase bole de, Government of Nagaland pra nomenclature na, town Gaonbura la naam tu budli kuribo koise. To moi tate, "Oh, etu tu thik ase," koina. Ki nimiti gaon tu bosti ase tu na. To bosti tu town te colony te bosti la Gaonbura thaka bi, etu bi huni bole tu thik bi nohoi tu na. But the actual reason moi etu separate kuribo lage kowa tu kanun. Etu bujibo lage Naga manu sob. Bosti la Gaonbura ekta tu, Naga bosti la Gaonbura ekta tu, tai tu constitution, customary rights ase, mohan customary law hisab pra. To Indian constitution pra Naga manu tu we are free to practice our customary laws kowa tu, etu Gaonbura tu, bosti Gaonbura tu constitutional status ase de. Constitutional status thaka tu etu bishi dangor ase. Etu tu government pra change kuribo na paribo. Etu tu parliament pra, Indian parliament pra paribo de. To etu ekta ase. Second tu status etu tu Nagaland State Assembly pra reinforce kuri kena ase de. Bishi tribe follow nokore. Mane nijor tribe khan tu nijor la rights najane kena na, government lot khushi pra Gaonbura pra appoint kuro de de, bosti de kowa. But that is illegal. Ki nimiti Nagaland Village and Area Council Act na, etia tu Tribal Council Act kurise, but it states clearly, Ao khan la example di kena ase tu na, Putu Medom koi kena. So etu Putu Medom tu, that is the traditional governing, ruling class kobo na. To Gaonbura tu takan majo di select kuribo. Not everybody na. In the case of Konyaks, Sumis, Kacharis, oh, sorry, not Kacharis, Garos and Kukis. Itu tu by inheritance na, by blood. Aru yate confusion ekta thaka tu, originally the government notification sob te na, village headman, chief and Gaonburas bi thakise de. Hoile etia tu fashion hoi kena sob Gaonbura kuri dise. But there is a clear difference na. To bosti la Gaonbura tu itu ki ki tribe hoile bi, takan poila forefathers pra kun khan pra bosti rule kuri thakise, tate pra select kuribo lage. Aru government la purpose tu only to endorse it. Government tu power nai de reject kuribole. Bosti manu khan pra kotha kuri kena, takan pra itu khan pra Gaonbura kuribole ase koile tu, unless itu manu tu na criminal record thake na, nohole pagla nisna hoile tu, that is a different issue. Nohole tu government tu accept kuribo lage na. To itu bosti la tu confusion la tu town la tu ulai ase de. Ki nimite town tu solely government ke assist kuribo koina na, itu colony te ini poila thaka, thaki aha manu na, manu ke jania, mati sati boundary khan jana, itu khan ke na select kure Gaonbura. Theoretically, etia tu itu bi politicize hoise na. Colony te hoile bi minister, MLA pra, "Itu manu ke dhali dibi," koile itu bi Gaonbura hoi jai. But theoretically na. To moi itu bi koi ase GB Federation lot criteria thakibo lage de, town gaonbura la na, political appointee hoile bi koa, at least certain criteria fulfill kore, iman age thakibo lage na, iman sal itu colony na reside kuribo lage na. Hoile bi ki misa kobo ni, moi election ja tu itu pra tu kun bi moi la kotha nuhune tu, moi guidance dile bi na, inia kuribo lage de, inia kuribo lage de, on multiple issues. Kun bi moi la kotha nuhune. To takan itu clear cut separation, town gaonbura aro bosti la gaonbura noha pra itu confusion ulai ase na. To government pra claim kura tu na, gaonbura sob moikhan pra appoint kuri ase, itu karne moikhan as you should behave as government employees na. Itu tu misa ase na. Moi gaonbura koa tu na, under customary law, semi customary law recognized by the Constitution of India. Itya ekta mamuli na, government servant, chief secretary hoile bi, commissioner hoile bi na, tai power nai de. Moi ke appoint kuribole, nohole moi ke dismiss kuribole. Aro ethics koa tu na, correct behavior de. Moi itu Tetso College te seminar dia time te last this month ase. Moi tate koise, ethics and morality na. Ethics koa tu certain way of behaving na. Morality also itu bi ase. But ethics tu same as the whole world te. Ethical behavior koa tu na, husa kobi na, misa nokobi na, manu logot fair dealing kuribi na, manu ke nadukabi, itu ase de. Itu tu whole world te ki ki jat hoile bi, ki ki dhorom hoile bi itu cholai. Hoile morality tu alag ase. Morality itu tu church aru culture pa define kure na. Kotha kotha moikhan tu yate ini inia berai ase to. Hoile bi Muslim countries khan te kunba tu hijab lagabo lage, kunba tu paka burqa na. That is morality. Ne? Itu Western morality te hoile bi US khan tu takan tu extramarital affair na. Shadi kura pase di maiki lot bera tu itu tu na takan bishi itu bia accept nokore. But French khan tu open ase takan tu. Takan tu accept kore tu mistress thaka tu na. So ethical behavior. To takan tate tu ethical behavior na. Gaonbura khan tu inia acting kuribo lage koa tu. Aru hasibole mon thaka tu Nagaland government pra manu ke ethical behavior shika tu na, itu rendi ekta pra na, chokri khan lot kindia virgin thakibo itu shika nisna ase. Tai nijo bi napare aru manu ke shika na. Ki ethical behavior ki jane itu government employee khan na, aru inia notification dia tu. To town la gaonbura, bosti la gaonbura, itu difference tu aise de. Aru town la gaonbura tu purely government la, government employee tu nohoi na, but at the discretion of the government serve kuri ase. Whereas bosti la gaonbura tu our customary and constitutional rights ase de. Itu difference. Tate behavior te, oh yes, hunibole tu bhal ase na. To yate takan charta point dise. But the main sticking point tu 2A, to refrain from any activity connected with any issue which is political in nature, as they are a government agency and need to maintain complete neutrality. Itu tu moi tu, I'm not a government agency nohoi tu. I administer the law. It does not mean that I am a government agency. I am not appointed by the government. I am not paid by the government. De, itu bujibo lage na. Aru moikhan tu bosti gaonbura ase. Every political issue we are involved. It concerns the future of our villages. So we have the right to speak. Whereas town la gaonbura khan tu oi, takan tu itu tu just to assist the district administration as well in maintaining law and order. Yeah, to difference itu ase na. And then point C, not to take any decision, resolution against the government decision and policy matters as they are part of the government machinery. To ini nearly same ase. Mane yes man kuribo lage. Government pra ki koi, yes kuribo lage na. To itu government pra nohoi kena private pra hoile bi thik kurile tu moikhan yes kobo to na. Aro government para wrong kurile no kobo to, government wale bi. To there is no need. Oh, takan nimiti they need it, okay? Takan tu noha noha kam kure to. To they are scared of people speaking out against them na. To ki misa kobo de, bosti gaonbura khan na, moikhan tu bishi bhag tu na, nijor la awareness nai ho. Nohole tu power tu moikhan he dhori ase Nagaland te. To Nagaland, etia Nagaland GB Federation etia jhamela ulai ja tu town gaonbura hoy tu bosti gaonbura combine hobo pare ase. Ki nimiti adha tu control kuribo pare to town gaonbura khan tu government pra na. To moi etu koi ase choribo lage, alag kuribo lage koi na. Ini bosti gaonbura alag, town gaonbura alag association na. Aru ketia bosti gaonbura alag association ekta ulabo na, etu time te hosa taila power cholabo paribo na. To ki kobo tate? Moi tu awareness spread kuri ase. I will function na, according to the Constitution of India, and according to semi customary law. Moi tu government la employee nohoi na, etu, aru etu bosti gaonbura sob la etu janibole dibole mon nai. You are not government employees de. Aru government tu apni ke na appoint kura nohoi, endorsement kuri ase de. Kotha kotha change kura time te change kuri tu, change kura system alag alag ase na. Aru khan tu etia tu 15 years, pura 30 years ago tu 15 years kuri ase. To etia time te any information and they will endorse na. In the case of Sumis and Konyaks, baba mora time te chokra etu ke select kuri ase koi na na, they endorse. Tahan tu reject kuribo na pare, unless they are valid legal and or medical grounds na, etu ase. Yes, sir. Which means, like, apni la hisab te etia etu notification Code of Ethics for Gaonburas apni accept na kuri etu? No, see, it is not a question of accepting or not accepting na. Moi etu ethical behavior Naga manu sob ke shikai ase to na. I want everyone, gaonbura hobi, public hoile bi, kun kun hoile bi, behave ethically. Ki ki issue te hoile bi. But the government has no power na, moi ke na, etu kuribi, etu kuribi, etu kobole eku power nai. Etu tu semi legal ase etu notification tu. Anyway, takan bi ini code of na, it is not legally enforceable na. To kotha kotha moi najane, tahan tadi funds la kotha bi koi ase ki gaonbura khan bi kiba pai naki kunba gaonbura tu. To etu pra olop indirect threaten kura nisna ase. To moi tu napai. Moi life te etu red blanket dia bi moi tu etu bi nai, naloi. To ki government pra ki moi ke dia ase moi nabuje. Okay, thank you so much, sir.